Nā, e 21 tau ia ki rō whare herehere, engari kei te rere a Teina Pora rātou ko ana rōia ki Rānana. Mei kore noa e tūpono ka ūkui te kōti ikeike o reira i ana hāmene e rua mō te kohuru me te pāwhera i a Susan Burdett i te tau 1994. I rere atu rātou ko ana rōia i te ata nei, anei rā a Orini Tipene-Leach. Kua rongo ia i te reka o te noho wātea, engari arā kē ngā here a Teina Pora. 22 years, 7 months since he was put in custody, he remains subject to a sentence of life imprisonment. So if we are successful, if the conviction is quashed, then he becomes a free man. 17 noa iho ngā tau a Pora i tana mauheretanga mō te kōhuru i a Susan Burdett i tōna whare ake i te tonga o Tāmaki Makaurau. Taka mai ki tēnei wā kua mau a Pora ki tōna horomata. We've done as much preparation as we possibly can. It all comes down to two legal arguments now. It's not, we're not running a jury trial or going through the evidence or cross-examining anybody. It's legal arguments and we're well prepared. E rua ngā take matua e āki nei e ngā kaitokoture a Pora ki te Kaunihera Motuhake a te Kuini ā tērā wiki, ko te whai kiko o te whākitanga a Pora i te tau 93, me te pānga o Pora ki a Malcolm Rewa, he taitōkai tukurua i mauherea mō te pāwhera i a Burdett. Because the Crown case at the trials focused directly on the confessions, and they are really the centre of the prosecution case, that it's very important that we run that argument very, very strongly. E toru ngā kaitokoture a Pora ka wero i te kēhi ki te kaunihera a te Rātū me te Rā Apa e heke mai nei. E kene koia te kēhi whakamutunga nō Aotearoa ka rangona ki reira. We've whittled down the paperwork from sort of 70 or 80,000 pages down to about 4,000 pages. So 4,000 pages is still substantial, and there's a lot of material there to be considered by the board. Ko te whakawātea i a Pora tētahi o ngā putanga huhua ka taea e te kaunihera, ko te whakakāhore, ko te whakahoki mai rānei ki te Kōti Pīra o Aotearoa tētahi atu. Orini Tipene-Leach, Te Karere.